rero kuri iyi parti ikurikira nshaka kugira ngo mbandanirize ko ku byo nari nabaganiririye bijanye n'iterambere ry'ibifadika. Son Excellence Evariste Ndayishimiye yakreye ikigo bita payeje cyo gufata mu mugongo abo bantu bose bagomba kugira ngo bakore ibikorwa bifatika, dushobora kuronka ivyo dushora biboneka, donc ugakora ikintu ukironkera umwimbu hanyuma ukishorera ukazana amahera wenyene ukayakoresha icyo ushaka, hanyuma kugira ngo ucuguma muri ubwo buzima igihugu kironka ibintu kigira apana byo ko umuntu aza kukubwira ngo utakoze ibi ngo ndagufatira ibihano, ngo utakoze ibi ngo nta mfashanyo tuzoguha, canke ngo bace baherekeza ngo batanze imfashanyo ngo bace banayiherekeza nimba ari imfashanyo y'ibintu bijanye n'amagara y'abantu, bakabona birashobora gushika ko leta ishobora kubona ko atari byo bigomba kugira ngo bize imbere y'ibindi paraporo y'ibibazo bihari, ariko ugaca usanga baherekeje izo mfashanyo kugira ngo ntwideviye, ntunugurure n'uruganda basiye ko ari ibijanye n'amagara y'abantu, basi bavuge bati leta ivuga iti okay ko dufise iki kibazo kijanye n'icamagara y'abantu kandi tukaba tubona yuko tutokomeza tuza turavura abantu gusa mugabo tudafise backup, reka twugurure uruganda rukora nka paracetamol canke rukora n'urundi muti canke rukora n'indi miti ijanye n'ivy'ubuvuzi. Muri ico gihe ntibakwemerera kandi ari ivyo ibijanye n'amagara y'abantu, ni mpaka data wanje ngo nibigende ngo vyishure imiti, urumva bakaguha iyo mfashanyo bagaca barungika n'amakonteneri y'imiti aje mu gihugu, y'amahera ugaca ubwiza kuyariha ya miti kugira ngo ya mafaranga baguhaye agaruke iwabo bitwe ngo wayishuye ibi na biriya. Urumva aho rero umuntu atavuze ibi n'ibindi. Rero Son Excellence nyakubahwa Evariste Ndayishimiye yarazanye ariko akomeza systeme barundi kazi mu nyumviriza canke muronka muza kumva iyi message. Ibikorwa nivyo wikorera wewe hama ukaronka umusaruro hama ugacushira ku isoko ukabona amafaranga, niryo terambere. Ariko iterambere rifatiye ko umuntu akugerera akakubwira nka bijya byo muri lise ngo umuntu hajya amagarama aya naya ntazorenza, kandi bikaba uko nyene ku gihugu nta terambere dushobora kubona. Nivyo hari ibibazo bitandukanye igihugu kiracamwo, ariko ivyo byose nivyo bigomba kutwugurura kugira ngo abarundi dufashanye, abarundi dufate twumvire indongozi, hanyuma nazo zigerageze gushiramo n'akarangamutima. Sinshatse kuvuga ngo ibintu birera oya ntivyera, kuko no mu ndongozi zo mu Burundi hariho vraiment abantu baterekwa, batanumva, batanabona n'iterambere, batanumva n'iriya vision umukuru w'igihugu yatanguje y'igihugu giteye imbere, batanavyumva, naho uwo musanga mu biro ugiye kumuraba atavyumva. uri kuraba uburyo kwakira umwanya gutesha, usanga bakwakira batevye canke ntakwakira akagusohokera ku canke ugasanga hari abantu benshi mugataha mudashikiriwe. Urumva hariho ibintu vyinshi usanga indongozi zimwe zigomba kwikubita agashi, ariko rero bavuga ngo itararenga ntibaritera ingata. Haracariho umwanya wo guhinduka no guhindura ibintu no kuvyumva. Rero ikintu nyakubahwa yazanye ikintu cyuko ayo mahoheneje ubu siyo ari aza imbere mu vyo agenda yigisha abantu, mu vyo agenda yigisha abarundi kazi nubikogwa aguma agenda hariya ntibavyumva. Bamwe hariho no bitango Chimamanda yibereye muri Amerika, wewe akomeza avuga ngo biraciritse ibikorwa byose akora ngo vya president ngo akora ngo biraciritse, ariko sivyo. Ahubwo biranatangaje kumva nk'umuntu aba ari hanze aho kwankuraja Son Excellence n'abamufasha bumva umugambi kumwe ko bagomba gukomerezaho, ahubwo n'abari hanze
nabo bakabigira nk'ibikorwa vyabo mu kumushigikira, na cyane cyane kubera ko ubu haba hariho uburyo, naho umuntu yovuga ati ni ugushigikira ukuntu mugabo bigaca muri mu nzira izwi canke mu nzira iboneka abarundi bashaka gushigikiramwo, kandi bikaba kuri bose ata migambwe atabiki. Iryo terambere ryo tworishikako tworishikako kabisa. Jewe rero nagomba kugira ngo ndabasangize iyo analyse yanje maze gukora mu bintu bijanye n'iterambere, ibihugu umuntu agenda acamwo bitandukanye, uri kuraraba bibeshejweho n'ibikorwa bakora vy'amaboko ni inganda ziremereye, ntabwo ari biya bita ngo ama business online abantu baguma birukangamwe bajuragirika bavuga ngo urumva ngo ugiye gutya ngo uzocuruza ngo ibintu bivuye, no, ni ibikorwa utondako hanyuma ugakora ukaruha ukagenda ukaryama kabisa wakubititse. Ntabwo ari ibikorwa byo kuri computer, mbere nk'abantu bari hanze bo barabizi, abantu bize bafise n'ama PhD canke n'izindi licence canke n'ayandi mashure, si benshi bafise ayo mahirwe yo kwicara ngo bakoreshe ibyo abakoreshe canke bicare mu biro bakoreshe. Rero tugahamagarira abatahuriye message kuraba ukuntu boza barumvisha n'abandi kugira ngo iterambere ridutangurire ko tugikorere, iterambere rive muri twebwe, iterambere rive muri jewe, rive muri wewe. Twizere ibikorwa ntitwizere ibitangaza, twizere ibikorwa ntitwizere ibitangaza. Nuko kabisa. Sawa muhezagirwa.